Nini maya ashikeno Nini kaino ma ashikeno Nini kogo tatalbo kero Nini shago femlo mabo Kari chini mungsha okru Kari chini lama kru Kari chini mungsha okru Kari chini lama kru Manoni bagai bagira Agri manoni bagai bagira Manoni bagai bagira Agri manoni bagai bagira हमको कुछ नहीं चाहिए प्रत्युत मानिक्य भूमिका आपको धोखा नहीं दे सकता है क्योंकि वो इतना प्यार मिला है आपसे I think हमको अपना टीचर्स आपको जस्टिस देना है tiket kita berkakap saya bahai kenono saya juga karena tenani nang keju nambano tina Dapani boja roju bagi manshoga Funugon le hanchage no khube bagini yakari no kari chini mungshan okru kari chini la tini jeno tripura rajyo hono kebo shinia गोबां मा जागाव मियाव थिनि इएमसार सागा बम्बे हाय जागाव थांगै नंबा जागानि नेसुमानि आं त्रिपुरानि नेसामानि त्रिपुरा ब जागाव नेसुंगुं सिनियाता त्रिपुरा कास्टना सिनिया फियाबा बबाग्रानि बिसिंतै फ्रायै जों दाबो इन्टारनेशनेल पर्यन्त जों सिनि जाबाय दङ बुकजों आबनि बागै नरक थांनो नांथाना थांनाय मासो बम्बेआव थांगै Cini Agartolani Music College ni student rokok langgoi Cini Hojagiri Cini Mamita Goria Nito Tai Lebang Dumani Nito rok Babak Punogoi Pemani Jumnogoi Mangka Jung International Kasada Cini Diprasato Farok Apa Cini Kungjumani ko Cini Boro Mumani ko Belai Keno Buat Jana Jung Ambai Kene Nango Apa ni baguyo Jung Sana ni Nango Cimong Cini Rang Betang Jung age rang betang tanlai mani no jung tabo kese tiklai tongo dalai kena wana zakarno ba bong desuni borokba opuishalo se maras namoi kanbile opuishalo se khunjuni jungkas namoi kanbile no dalai kena mane proud feel khai kahno chini tripura rajyoni o student no jung tabo o tripura rajyoni o jibon sakuna dia jung north east all over north east obo jung sinijakha jung tini je barat jung tabo national international Bombay hai jagawo porjonto London hai jagawo porjonto jung tini kok thayong no tini o hani kok no tini tripura sarok tongmani kok no jung je bonjito oi tongmani kok no jung tini sawai mantha bubagra semana waisa London no thango taklai te waisa London no ringjago tamungoi tai kumun borok ringjagya tamni bagai tini bubagra ringjago thanga jagawo abo ko jung tripura sarok bujinare nangnai jung tini bubagra no jung borom dikhai se bui bai jung tai ko borom mannai poila juno dagiwo norok jung bai jung hamjar lai di norok bai norok taku bai taku buku bai buku hamjar lai di noi jung tripura sarok jung bedak kebang mang thano jung
fiaba azai shongni azai pro yakhangni sime azai pro le jong buma masani bosase jotto tiprasaro 19 tribes tiprasaro jong buma masani bosase abuni bagaino jong tini udeporma riang halam rupini jomatia hinoi jong pom panglaiani gurui 19 tribes jotto tiprasano jong bubangrani besar jong tiprasa jong kaisa sikrito manjak tipara jowo bubagra tongo baksa jagawo raja rakumai thambaka raja ni rajotto kurita chini eri chini deshobo raja ni rajotto kurui fiaba jong gaphangni chimi mugoi khaimani 184 jona raja jini রাজতন্ত্রনি শাসন খাইলাংখা আবনি ইয়াগুলো তাবু 186 গাই চিনি শ্রী শ্রী চিনি মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম মানিক বাহাদুর তাবুক নিজে চিনি রাজা বিনি বুফান গাই 185 টংমানি আবনি বাগাইনো জং বরম রেনাই নাঙ্গো চিনি বুবাগ্রা চিনি পাইথা তাই চিনি বইলা ni sini paitha jorano chung bubagrano logeri nai chung ti prasarok je sok khanjang nai je sok mojbut nai asok no bini phanung nai asok no bini shori sak hamyaro boham nai boni shori belai khara hamya hat ni problem oi to mojorawo bini wet rok loss oi thangbai mane chung joto no sai mano norok nugui man khana social media ni bising tui mobile ni bising tui belai keram sugoi thanga chini maharaja 7 kg ojon komi oi thanga bini tani dabai himba chini bagoi wana cintani bagoi ti prasado khano khiopnani bagoi belai khano tension chini bubagra klaija apuni bagaino norok jane nok mukhugo thangoibo norok ni motai ro thani norok ni kaito dara christian ngi ro kaito ni thani hindu jane motai ni thani norok ni suri mongnarokni norok bini bagoi diwai di bojate susto tongthung kaham tongthung chini ti prasado khani bagoi tai bo samong khlai mangthung noi norok bini bagoi norok ni motai ro thani suri nani bagoi angor ro thani koyo tai kaisa ko miao facebook live bo chini bubagra kaisa facebook live khlaiga norok joto no nugoi mankhana ajorawo tamsaka jung tabuk ani purbo bokto sawai thanga illegal immigrant ni bagoi ekmatro tipra hastewo tipra mothano lorai khlai tongmai jung nugoi mano aboni bagino jung joto no logeri dikni saja tini bo haina hai astabol moidano kotor na khlai jono sabha moi tongo chini o illegal immigrant ni bagoi a jaga obo jung na thangdi hinai chini bubagra dagija jono central wise thangdi hinai dagi mani haifano thangai mandi ya tini tan bagai hiba area ni norok nobo khatang mani bai norok bobo malai namsung mani bai tini a jaga o thangai mandi ya norok bai mukhang nai dalai kok thika katangani bagoi tini oro masok painu abuni bagaino haina hai tini takuk david mira morash ni kok chung sawai mankha bubagra miawo live poriskar na thaka bo thangai tongo bubagra bini food bini personal bini rang 50,000 tini david morash no offer dikha bon bini bono yafarka je bini thangnani jarniwo bo yakung bai himbo to khimoi thangdaniwo boni samugo nangthong bini logewo taibo 40-50 jona sikla rok bono logeri layo khim lai khai tongo mia horo mongia wo phayoi borok tongphai ga tini ambasao phainai tini sanja jarawa ambasao sokpainai ambasao tongmani bagoi ambasani junal chini chairman chini premlal mor samsar tai bo chini tipramothani bo president block president bo arrange flight onija boni bagoi songnani babakno 50 kilometer himani yagulo no yakungo pisidi ro kawoi dalai khino bakhawo dalai khina mukti klayo haise nukha hangke choi meya miao thapung program ne bising phano bakhawo mukti klai dong tan bagai hiba chini ba bodino chongdai phiong sak sinani dinongkha amo sokolo siddhanto dilliwo thango yakung bai himbo to khimoi sogoi ba chungba phite phiong jakno na phiong jaga de no obo kaisa bakhawo kha khamani phayo fiaba public rok জনসাধারণ রক বেলাই খানা লগে নিই তঙ্গো মিয়া বনরক মুখানা হাজার বড় বন নাইরু ফাইও বন হামারি তিনি চুঙর panbua bisi bai khobjk panbua edisi village ni panbua hati wono chung tini kaisa khutong bang mane panda khaika o pandao phaimanjak khaika chini titi edisi ni chini o local or halhali ashram bari ni sar ananto deborma tai logewo tongo
Kamalpur 45 ni block president ani Sar Topon Deborma amhai klaino 9 halhali asrambari ni ADC constituency ni YDF ni block secretary Diras Deborma botongo angkai aro jung khutong bak lai tonglayo khutong bak mani panda paikha belai khana hohom dodom klaino 300 ni upre tini chini aro borok khum laikha jung aro program naithok khaina khlaiman kha bubagrani hamjakmani bothaino yafarnani bagai chungtini aro phailaika bubagra borokni bagai khutong rohormani na chungro tini yafarai mankha belai khana bubagrano hambai edisi hapangno hambai tai jotto phainai ani buma rokno jottono no ani paikleya hamjakma tai jobani sibai yafar asuno বিশ্বজন আনা তোর তিনির ফটো নিজাং নাই 300 জন ana chungtini aro ইনকে তেকে সাসমো পাইছাক দিকে আবুক চিনি বরম গানাং ডেভিড মুরা সিং কত হিমবই দিল্লি থাঙ্গই তো ইনকে লিডার কত কত হিনই টংনাই রক চুম্বু মুখাই দিয়া বরংনো সাপো দেখলাই টং বাখলায়া টং আবুক কিন্তু নুকজা গিয়া তো কেমলা media beskango nukja gyang bai mano fiaba chung tiprasa dofani jotto tiprasa rok jotto leader strokno sin David Murasingno loge di uitong